Ini langsung, Lè'. Tit. Yuk. Sen. Hei, Cong. Mon numpak sepèda raca-raca. Cè' bân tandhâ mèngghi, jhâ' engko' bâdâ è dinna' bân. Man jârèya, ngorong. Ta' parlo spion la duwâ'ân, yâ. Iyâ. Tabrang bukan. Tiga. Eh, Cong, Cong, lu di mana, Cong? Hah? Di mana? Terus-terusan jajan kok. Ntar kamu. Ada bener, Bang. Eh, Cong, Cong, di mana, Cong? Terus-terusan, ya. Ya, ntar kamu mana? Bukan guna anak muda, tak mau katoran. Nanti, nah, ini mudik. Seperti WhatsApp pun teleng. Itu orang masuk. Wah, nanya kamu. Ah, karung, Ki, ya. Ya, mau jaga rumahnya, nah. Ya, mau jaga rumbu. Pakai WhatsApp pun, kan. Makanya, ya. Sorry. Bâ'na namanya, Cong? Oke, Bah. Jhân, jhân dia. Cut, cut, cut. Sen. Up, cut. Bâdâ apa, Cong? Bâdâ apa, Cong? Èngghi bâdâ kaparduwân kassa', Bah. Apa-apa? Bâdâ kaparduwân kassa'. Bâ iyâ apa? Èngghi anu, bantu, Bah, napa? Cut, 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 cut lu. Ben langsung tanya, nih. Bâh, bâ'na kan na'-kana' sè ghellâ' rowa, yâ? Èngghi, Bah. Ma' dudung tuwa dia, ma' ghellâ' ma' nyontor-nyontora. Nah, jhâ' engko' ghellâ' maèn anu, pasar pang. Terus bidhâ di pasar pang, Bah. Ta' onèng, Bah. Apa parlona bâ'na, jhâ'? Anu, masa apa? Terus ini ya, Bah. Iya, kan? Lè', pindah sekian, pindah Angel, tak, Lè'. Anu, masa, Bah? Penyambunga tali-taritan, masa, Bah? Nyambunga bârâmma maksodda, apa jelas? Bâh, nyambunga-nyambunga apa, yâ? Bâh, dâri laèn kodhu nang-nang. Penyambunga tarètan, kassa', Bah. Nyambunga-nyambunga sè bârâmma? Sih, masa mè' ta' ngartè, ana, Bah, tarètan. Iyâ. Nyambunga tali-tarètan, kassa' kaulâ, Bah. Nyambunga-nyambunga sè bârâmma? Èngghi. Bâ'na apa sangon? Entar ka tang anu, tang ana'. Bo, mong sango to sè tanya'aghi, Bah. Mong tanya tetangga. Sogi. Kalakowan kaulâ, bo, kok ta' olahraga, maèn bâbunganan bi' kaulâ. Maèn ma' maèn bâgiyân, mon, mon, ada yang ngemis. Kok, Jong? Kok ta' manding sogi, Cak? Ta' manding dhunnya, Cak? Iyâ. Dina teka sapèn saghunong, pèssèn sajikar. Lo. Ta' mèjâ anak-anak kurang ajar, Jong. Tadi aturan, bukan, Jong. Yâ, nyarèyaghi la orèng sè alè. Molè, molè, Kak, molè, bi, Bang. Molè, Kak, molè, molè, molè. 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 Kurang ajar, yâ. Bân molè, molè, bi. Nanti tata krama, lè. Kurang ajar, yâ. Molè, yâ. Mun sè nggak, Bang. Bâh, gak karuan, Ki. Sepi ya, kan, yâ? Bah. Molè, molè, Jong, Jong. Oh, iyâ, molè. Aturan, deh. Lu sapa namanya? Kurang ajar, yâ. Sapa yang nggak boleh? Gak karuan, Ki. Yâ. Bâh, bâh. Nggak boleh semua. Coba, Ki, bâh, yâ. Tanor. Ini di sapa? Yuk, main tanor, lè.